Hello guys, penang mesen me-et pen nangchetong dunoi, Taralangso, Aronbari. Achu ke-ong ong si lasi chakra. Chakra aning dokhak lo. Hi everyone, welcome back to my YouTube channel. So, before starting my vlogging, neli nangthanpo neli pi apotsi pini chemadaret ma ke, neli athe hedi pini hedi Diphu along himanto kevang. Lasi nelitum ta alangliphan hedi welcoming kuriji aphan nelitum ta welcoming song lundunji pulo, neli friends atum do, nelitum group KCS a-team atum pen lapen KFS a-team atum ahin pen hedi nelitum ta kecherapdunji, lun kelundunji. So lasi neli dress nangpaklangpo de, neli pini pi kechi dress ke yo. Full abang ke ha aphi anam nangkokpo. Neli nangpaklangpo thalang, wait. Sara jo. Ekdom leg ta leg hiki ta chilo, leg ta hini hini ta chilaplo. Hini fege di. Lasi pini nelitum ta welcoming song lundunji. Nangdun bom de guys. Kaprek kaprek ahormu hedi ason aro keme keme ahormu neli nangpaklang pon-ikpo. So let's go, non festival. Oh, sorry, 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 it's not festival. Mane Taralangso hedi haladak along an pali dunthu nang de. Bye bye. Lo de ha, anke. Hem pen ebar lo. Mane thondun bang ta ave. Hem agari ke ponong ledetpo. Bike pen achoklo la. No, bike pen achoklo, thondun no. Ni hormu pon lap bon di pipi tong. Festival kali de guys, festival ningje ver ong ni hedi. Chethap lo de non kedampo. Oh. Pula spa opening lo pon ni. Festival kedun nangnak lo guys, festival vibes nang. Mamai pini pini penap lo labang ke. Pini abang ke himanto ke bang bang meeting ahok kedam. Lasi pini abang ke nelitum welcoming song lapen lalo. Ne pamu ekta lam nangthan thedet, nelitum group dance do, nelitum dance perform dunji. Lasi nanglangdun-ik bom de guys, KFS amen pen nelitum dance ta kuriji. Lasi lun abang ke KCS amen pen, KFS atum chingrum ra pensi kili kilunji. Neli nangle chitlo guys, nelitum hedi Taralangso an, ake along an nangle chitlo. Ekdom festival asonthot. Festival asonthot monit ke-ongso kali hedi, gari ta ke-ongso kali. Pini ke bus reserve em lang hedi, la Chingrum, Aronbari Chingrum amei aphan. Bus ta sob reserve lo, monit ke-ongso kali ho de, paklang. Jo, jo festival nang nang lok lo. Group ke-ong chike hedi. Non ne abang ke KFS office nole, KCS office nang abang si pali dam nangpo. So, so, da ame so, so. So, ni lok lo, group, group. Ne dampo de. Thank you. Lasi nangthondun yo. Bye. Bike atum nangkejap thu ong hedi, mehang thu ke obostha avepinlo. A program nangle angko hedi, sob jutla bajalo. Choklo hedi. Jo pitu phen nangchetong lo, jo Arje Klang Mirin Titi jo, jo, jo lake Bhagawati lo, Arje Klang Minai abang lo. Pu baido lo. Nanglangdun ni lo, baido singer kelun theknai abang lo. Lapen lapu ke Rumi atum ta yo kachi makeup lok lo de. Makeup artist abang ke yo, Rumoti, Rumoti baido. Lapen lapu ke jo, lake actress, Mirbin actress, Arje Klang Minai abang dip dip actress lo lake. Keron lok abang dolo yo. Ne abang ke tovar, tovar dak la bike nangkechethap ansi, tomo nangkejap ansi ne mehang thu ke obostha avepinlo. One puff chelo gai dun phui nanglang yo so korjang. Nangle lo jo kechimat so kali, Golmika. Hi bolo, hi. Hi. Non itum banghini ta hedi, la same dress, same itu aku kok talang te mesti ke nam hedi, lasi non abang ke itum chetong long chil de. Lasi non pini pina kechodamji, kechormu chonam damji pu hedi, banghini ta angkang chil de. Oh, lalo. Kona lo bihu ma lo pakan re. Hodai yo. Practice ma latum. Labon kanon lute. Te boda photo chitli ma hodai ho. Hodai yo. Photo chitli lang de guys. Bougainvillea. Bougainvillea. Atum ta nangchingthang lep ma pini ke chimat pikpik ma ladak si ding hong sar atum ta yo. De Arje Klang Mirin Titi baido atum. Baido ni arkar long alo buding tun longle lang. Oh, longle lang. Vang elo, vang rinti elo, o jo, actor si to tan set. Pini actor aven lep bon jam hang ke di asapso. Di? Hi, hi kamang. Makeup kilo. Kilo nangpekok a. Ni tu ye, asapso ke kani puma cartoon hi ha nangkok lo asap sap ke. Nuntangan ke kanai puma titi. To photo chitli nang ma group he. Kanji pu. To nangtuli no to. Nangtuli no to. Thang kam ave ke photo tuli no ve. Chinilo. To guys, sarang he pu de. One, two, three, go. Sarang he. Eh, bhoi vet bai Korean semar la latum hanta yo. Kamang hanta Korean semar de lo sarang he pu de. Atum, hello guys, penang SMS pen nangchetong dunoi, Taralangso Aronbari Mamai along ilitum kurusar atum Horbong Bongkrok arnam kipuji, lasi ilitum chetong nang mesen. Chetong nang dei, bye bye. Na chung paklang hang chu. Achu thoke achu bi ke-ong yo kethe thoke dei. Achu bi thepi ang kamang. Jo, jo, achu ke-ong. Achu ke-ong ong dei. Pia ko pia? Achu ke-ong ong si lasi chakra. Chakra ning dokhak lo, anta chakra ke ba sumar bhai ni lo bo. Ini malang he. Sad life. Sad life ta dei, chakra hansi bang kamang hane panang hur tilo. Guys, vang vang gol, damang. Bye ai kamang. Tata. Dei, hala cameraman ta lo, tata. Jo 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 kamang ke kan thek. Dei. One, two, three, go. Nongve ke perform ji aphan lo dei Mamaji, only for one and only for our Mamaji. Yeah. Okay, finally, Sertalin hedi auditorium along nangle-etlo dei. Itum ke dak program kedoji, itum welcome song kelunji adim lo. Pamat so kali jo Sertalin aphanta. Non lahai abang ke kaprek kaprek a-tribes atum lo, Boro atum ta tribes dolo, kaprek kaprek a-tribes dopik an pini ke. Guwahati and back on there. Non abang ke kelut adim ada security. Line seperti itu lo. Arlo nangchok tu kelang mesen dei. Ini alai keklang. Hi harji telang meyo. Barkhe adang rengdok rengni pavir abang, solangdo avi chongsip abang, mepri ningri kevang abang. Matsi nangketoi Karbi adang, matsi nangketoi Karbi adang. Non abang ke Himanta mama ke saki kekai lok ahut lo hedi. Opening ceremony saki kekai bom ahut lo, lapen non saki kai tang-et jo aber ta vangthu bom lo ko mamaji abang ke dei. মাননীয় অসমৰ মুখ্যমন্ত্ৰী ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা। भारत माता की। नरेंद्र मोदी जिंदाबाद। नरेंद्र मोदी जिंदाबाद की जय। नड्डा, अमित शाह, दिलीप शइकिया, Dilip Bey. Tuliram Ronghang. Non jo la Teron Gonda aphan nangtha la ta hedi, hapu abang sir speech kepilok labang ke amek kejang dunlok abang ta do jo guys. Alam abang ke lak alo mati dei kadokave ta he. Mek tang mimi. Hapu abang speech kepi keding thu-ong labang ke amek kejang dunlok. Netum anta lak labo guys jo. আপোনালোকে যদি ঘৰখনৰ কথা চিন্তা কৰে, ইলেক্ট্ৰিচিটিৰ দাম 1 টকা কমিলে, নৱেম্বৰলৈকে পাৰিলে মই আৰু 50 পইচা 1 টকা কমাই দিম। তেতিয়া আমি গম পাম যে অমুক মানুহজনৰ কাম আমি নকৰাৰ কাৰণে, অমুক পৰিয়ালটোৰ আমি খবৰ নোলোৱাৰ কাৰণে, অমুক গাঁওখনত আমি নোযোৱাৰ কাৰণে। Mama! Mama han kehang dolo ko dia tungke yo. Mama kedamlo, mama kedamlo. Mama kedamlo dei. Bikin apa tes mama ji hang dolo. Mama! Bye, mama! Dei kekanji aphan sa kuchi sik helo dei, kelun abang tanglo mati dei. Non abang ke neon color blouse pen kekan. Halaso kali an kechodam rinti po yo, amahang chuke hedi. Hello guys. Oh guys, oh guys, jo. Oh guys, jo, an chodam rinti po non ke. Mama pen photo shoot. Mama pen photo shoot. Labang yo, specially mama han. Oh mama, iphele pu bang lo labang lo. Mama iphele sok. Non abang an chodam po de guys. An chodim lo guys, dak abang ke han dak pipini do. Oh my God. An cholo guys, jo han athang dopik, lang ok do, muri ghonta bhaji, lang ok do, lapen puni bong soso dak ke cholo lo yo. Chomepik. Non neli ta an cholo de an kiro lo guys. Rumir. Kali kali, eta Oh, Rumir. An chotang lo. Han cholo ma. Mesen. Athumang si lo cho. Kadokave ta an chotang rinti lo non abang ke. Hem chedamji aphan si lo. An cho-elo ma? Han chome-o ma? Chono-ong. Choi lo nang chochiden ma athu hai. Athu an ke-ong. Jo athu ke-ong, athu ke han choma athu janglir lo. Lasi non abang ke hem chedam apor lo guys. De. Non ke hem chekedam rinti lo kadokave ta hedi hangpo jo jalo yo. Hem kedam de guys, an chotang-elo non abang ke. Bye bye. Bye bye, bye bye, Pinoy. Bye. Bye. Pinama phan, pinama vlog sa pun tong. Bye bye for my vlogs. Bye bye. Bye bye. Aphone le klar kita. See you tomorrow. Hello, friend. Bye, mama. Tata. Nalo, tata. Aphone thuk klar clip pina jai oi. Bye, Katiki. Bye, Katiki.